satu satu tes.
Ala proteksi lo amangina, dong mahita palupod na. Apa hudul mamanginang? Tapaso ng maroha doho pikirata, tapuji matuhatta. Marede hita nomor tolu ayat sada rodi dua.
debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di purbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen, na mamulus do anggo portibion, prap dohot na pinangido ni rohana, alay na miyan rodi sa liling ni liling na do, na mangulahon lomo ni rohani debata, haleluya. Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata parguguna so hatudusan. Nabadia doho, pardusa do iyang gohami. Alay diod dingi hodo akka na marhapo sa jalan na mapurus tuho. Alani irodo hami tujulom, mga sahon asi ni roham. Sayunang tulak hami siya jolomi. Akup ni lehod di hami roha na girgir tumangihok katam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul hita. Maredde hita nomor 524 ayat 1 rodi 2. Patik di mingguta saderion, ima siap patik perjulu sahat tu patik paupaton, hujahahom ma, patik perjulu, ahudu jahuba de batam ninna de batata, dang jadi marakup ahu bahenommu de batam, patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabi si sobbaon manang siuluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soturedalan na, ai hona uhum na dosogot, akan amarsine yang di goarna, patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui,
Dina ono mari maula hamu nasa siulaumu. Alai yang go ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari ih. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina ono mari do di toppa di bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahat narak mangido gogo mahita laho mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik ni. Amin. Maredehita nomor 683 ayat sada rodi 2. Tatopoti madosat tanagudangi tuado peni di bata. Tapau duk be marohata martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan. Hujau hami do guarmu nabadiai. Ala na tergogot hami marningot dosa nami nagudangi. Sai marasini roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni di bata nagabi jolma ala ni hami. Namate jalan na hehe siyan namate. Nama naik tuban wagi jang doho mangod dihok kami. Asi maroham dihami. Sai patok tong madihami roha hamulatiot tuho. Otod di porbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na nabernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Sahitangihom mahami. Ho ali di bata ama. Anak doho todi porbadia. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tuhasisan ni dosata. Roma hamu tuahu. Asa mangulu todi muna. Ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas dumuse. Hasanga pomadi dibata na digijang. Amen. Marede mahita nomor 470 ayat sadaro di 2.
Katangi homma turpuk epistel di mingguta sadarion. Imasian sada Tesalonika bidu 5. Mamukasian ayat 12 sahatu ayat 24. Marsika sorib mahita laho majahasa. Wele-hele kami mahamu ale akadongan. Tada hamuma akka nama kalujahok kamu. Akka nama nguluhok kamu marhite-hite Tuhani. Rodiaka na paingotok kamu. Alai huapoi hami mahamu alea kadongan. Sai paingot tamuma akka nasomaradat. Apuli hamuma akka siotik roha. Aju hamuma akka nagale. Labas ma rohamuna dopak saluhuna. Tamatamu ma asa unang di baloson manang ise na roa baos ni roa nadinggan na parayay hamu totong nang samahamu nang tusaluhut hal. Toktong mahamu marlas ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhuna. Ai ido dipangido debatasi kamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang ito pihamu toti. Unang lea rohamuna di panuri rangun. Pasidik kamu manasa rumang ni narwa. Gabe sundinggan jalan diramoti mato dimuna nang roa nang daging asayas so hasurahan ni haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Haposa doi bana nama jauhamu. Sai pasauton na doi. Ido sohatna. Martua mana tumangi hokatan ide bata. Jala nau peopsa. Amin. Maredehita nomor 534 ayat sada rodi 2. Tindak kom maha porsiaw tay, songon na hinatindak kon ni dongat ta saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadei, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya to di porbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohok di hasesan ni dosa, dohok di hatay na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate,
doh di hanguluan nasora sudah. Amin.
Titing bagian di bagian mana? Maksudnya Mama bacakan itu pas lagi anak-anak. Titiknya di kanina mana dipilih. Amang inang Rodi Sudeya nakonami nasa posobulong sa resort Marihat. Tatangihon ma titing minggu dohot titing parhepengod di minggu ta sa Darion. Warta minggu tanggal 24 Agustus tahun 2025. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu sa Darion ima minggu pa 10 dong Trinitatis. Dohot topi minggu asini rohani Jehovah hot Rodi saleleng-leleng na. Kasih setia Tuhan tetap selama-lamanya.
Dapa dua hon, ruas ni huria nama dohoti ibadah di Bagasan Samingguon. Di ibadah sekolah minggu tanggal 10 pitu Agustus, pitu halak. Di ibadah minggu umum tanggal 10 pitu Agustus, pitu puluh halak. Partangyangan tanggal 10 sia Agustus, 44 halak. Sermon PHDI Nasion tanggal 20 Agustus, 8 halak. Sermon PHDI Kamis tanggal 21 Agustus, 10 halak. Ibadah Asmil 122 Tombak Sakti tanggal 21 Agustus 50 halak. Napatuluhon partangyangan. Partangyangan lingkungan di Patupa di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025. Tuan rumah Ima A. Siregar Inangibo Rumah Nurung Opung Jelita Melodi. Maringanan di Gangku Kubalam masuk jam 10 pituip. Asa tadaptar homa amang inang tuan rumah partangyangan. Tapi bema tanggalna jala tapasahat ma tu parhalado di Huriata. Ibadah Asmil 122 dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 28 Agustus 2025 bertempat di Aula Pauk 122 Tombak Sakti masuk jam 20.00 WIB. Napaupaton Nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 10 sia Agustus 2025 di basa-basa hotuhatta dosada poso-poso bawa di keluarga Ha Haryanja Inangi Boru Silitonga. Hipas do poso-posoi suang songoninang natorasna. Palimahon, pesta puncak parheheon remaja na Poso Bulung. Sadarion Minggu tanggal 24 Agustus 2025, pesta puncak parheheon remaja na Poso Bulung. Jaladung sidung acara Minggu, diuduti ma tu acara lelang, tortor dohot pengumuman juara kegiatan naung dipertandikon. Paunopon, rapot Padita Distrik 5 Sumatera Timur. Di hari Senin tanggal 25 Agustus 2025 di Patupado Rapok Padita sa Distrik 5 maringanan di HKBP Siantar Kota masuk jam pitu 30 WIB sahat tunasidung. Papituhon Parguru Malua di hari Minggu naro tanggal 31 Agustus 2025 saut doma katidakon haporseaon yana kota Parguru Malua tahun ajaran 2025 godangna pitu halak opat may bawa tolu maboru domutusi sahali parminggu dohi tadisi masuk jam 10.00 WIB. Pawaluhon sermon pembekalan parhalado di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2025 di Patupado sermon pembekalan parhalado sa Resort Marihat maringanan di HKBP Marihat Ulutua masuk jam 10.05 WIB. Asaretama parhalado madohoti sermon pembekalani. Pasiahon spontanitas na parade bunga altar di Minggu Tasadarion ima parhalado dohot keluarga Mauliate Madinasida pinangido haradion di lingkungan Asmil 122 na parade bunga altar tu Minggu naro Mauliate 10 sada ruas ni huriana marulang tahun sia tanggal 24 sahat 30 Agustus na parjolo Dedi Kurniawan Purba umur 27 tahun alamat Gang Rindu Paduahon Putri Agustina Boru Pakpahan umur 31 tahun alamat Jalan Lapangan Bola Patuluhon Johnny F. Siregar Ahmad Jansen umur 26 tahun alamat Gang Kukubalam. Paupaton Jansen Fernandez Siregar umur 10 tahun alamat Gang Kukubalam. Pasiahon Sean Pasco Blessing Huta Barat umur 7 tahun alamat Sibiak. Paunopon San Friska Borusima Juntak umur 15 tahun alamat Tapian Nauli. Parhalado dohor ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun. Semoga sehat dan panjang umur. Hatani debatasi parhusor-husoron yang marulak tahun di Bagasan Samingguon. Imasian Efesus bidutolu ayat 20. Alai tarpatupa ibana do adullu mobi sian natapangido manang tapik kiri. Hobar tu hagogoon nama korhon di bagasak kita. Bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan. Seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Titing parhepengon Minggu tanggal 24 Agustus 2025. Pelian data papungu di hari Minggu tanggal 10 pitu Agustus 2025. Pelian sada aturia 162.000. Tu sentralisasi 130.000. Pelian sada betu huria 150.000 toluratus. Sentralisasi 120.700. Pelian dua tu huria 260.100.
tu sentralisasi 317.100. Pilihan di ibadah sekolah minggu tu huria 12.150, tu sentralisasi 14.850. Pilihan pertanyaan lingkungan tu huria 110.050 rupiah, sentralisasi 125.150. Pilihan pertanyaan Asmil 122 Tombak Sakti tu huria 76.050, tu sentralisasi 32.150. Pilihan PHD Sermon Kategorial Inasion tu huria 27.000, tu sentralisasi 33.000. Pilihan PHD Sermon Kategorial Ina Kamis tu huria 36.000, tu sentralisasi 44.000. Pilihan bulanan dohot pilihan tahun. Pilihan tahun sian keluarga E Simbolon Inang Boruna Baban untuk tahun 2025 tu huria 125.000, tu sentralisasi 165.000. Hamaulia Teon Napar Jolo sian keluarga Harianja Inang Borsilitonga Madok Moliate di siala di basa-basahon Tuhan di batasa dadak danak bawa muse di keluarga Nasida jala Madok Moliate ala tongon marulang tahunnya nakon Nasida di arenong salpu Tuhan di bata mamanggohi pasu-pasuna di tonga-tongan di keluarga nang ulon Nasida di tano perserahan di pasaat Nasida tu huria 10.000, tu sentralisasi 110.000, tu padita resot 100.000, tu uluan ni huria 100.000, tu parhalado 50.000, tu pungan ina Kamis 25.000, tu pungan ina Sion 25.000, pungusu de 500.000 rupiah. Napa duahon sian keluarga HR Pasaribu Inang Borsilalahi ama Oska. Madok Mauliate di siala denggado ulaon mamasuhi bagas Nasida di arena salpu. Di pasaat Nasida tu huria 10.000, tu sentralisasi 110.000, tu ulan ni huria 100.000, tu parhalado 100.000, tu pungan ina Kamis 50.000, tu pungan ina Sion 50.000, tu remaja Naposo 50.000, tu sekolah minggu 50.000, pungusu de 600.000 rupiah. Dapat tuluhon sian ruas di lingkungan tapian nauli alamana Burbodi. Godang na 22.500 tu huria, tu sentralisasi 27.500. Na paupaton hamoleateon sian perumahan Gria via Tayuda. Tuhan di bata mana toktong mangaramoti saluhut aka sakap dohot aka usaha na pinatupan di Nasida. Di pasaat Nasida tu huria 10.000, tu sentralisasi 110.000, tu padita resot 100.000, tu uluan ni huria 100.000, tu parhalado 100.000 rupiah, pungusu de 500.000 rupiah. Mauliate Madina Sida saluhut na. Janji iman pembangunan Minggu tanggal 24 Agustus 2025 sian keluarga E Simbolon Inang Boruna Baban untuk bulan Juli dan Agustus 100.000 rupiah. Songoni maamanginang dohot yanak konami remaja na poso bulung titing nama ragam dohot titing parhepengon di Minggu tasadarion. Mauliate madihita saluhut na tapasada rohat tamartang yang mahita. Mauliate maale Tuhan di bata nasa toktong mga ramoti daging dohot to dinami na mga lehon gogo nang hahipasod di pamatang nami jala tarbay kami do Tuhan manopot bagas joromon di bagasan las ni roha uduk serep roha nami Tuhan di permingguan nami sadarion alahura jumi hami Tuhan saluhut na tarpatu pahami alasya kodo na margogoy hok kami di pardalanan ningolo nami na kubulus sami marsorin arsak dohot las ni roha ale manotong doholong mo dihami mauliate madiho Tuhan say jalo masoba nami to adopan mo nang tumangihok katape hami ale Tuhan say paribadiay majumolo roha dot pikiran nami patinggil nang siparion nami suan mahatami di bagasan roha nami jala margogo mahami Tuhan dung hutangihok kami hatami margogo hami di pardalanan ningolo nami dia ka ari-ari ningulu na nang pasahato mudo pedi hami toktong pos rohanami tuadopanmu lehon masahalan ito dim dohot hahipasot tu naposom di napasahaton baritam ale Jehovah di bata amanami ditikyon madok moliate hami Tuhan di siala ditupahi ruas ni huriamdo na adong di Nasida di pasahat tu huriamon ale di bata tupahi matoktong musay Nasida nang hipas pamatang do partodion na margogo manasida di namangula akasilon na manang di dia pe maringanan jalan na humbar tulo mo ni roham
Kutangya ko kami Tuhan molotung adong ruas ni huriam. Na di bagasan parsahiton ng pemulihape. Say homa Tuhan na pahipasok pamatang na sida. Akasi panganon si inumon. Na dipangan na diinum na sida makoron hamalumon ni sahit. Molotung adong ruas ni huriam. Natongon di aka ulaon na macarikot Tuhan di bagasan sadaryon. Dang tarbain na sida rotu bagas joromon. Ramoti mana sida Tuhan saluhut na. Suang soni manang parhaladom. Say homa na margugayhon di saluhut ulaon na. Tuhan di bata amanami na marhabangsa di Banwa Gijang. Mandok moliate situ tuhami musay Tuhan. Di siala di basa-basa ko sada poso-poso bawa. Di keluarga ni amang harianjay ng Borsilitonga. Lastrohana sida Tuhan. Jalahipas do Tuhan natoras ng poso-poso na nilehom mito na sida. Ipe Tuhan, ibu rimar magodang ma yanakon na sida yanakon na mii. Hipas ma natoras na marmudu-muduhon akaya nakon na pinalehom mo di na sida. Nang parheheon ni remaja na poso bulong pesadaryon. Di huria namyon. Gohilas ni rohanami Tuhan tarlumubi masaluhut na yanakon nami. Nasa resort marihaton. Lasra rohana sida patupahonot Tuhan. Dangala ni gugo manang malo ni nasida. Alay na diliho kodo Tuhan. Rohana bisuk. Sada ni roha di nasida saluhut na. Molotung adong akan na humurang Tuhan marpamuati maroham. Lamlehom madianakon namyon bisuk tujulan naryon. Patupahon akan nomuli na dumenggan sada roha dot pikiran nasida. Tuaka tiki na mangihut. Alay Tuhan di bata amanami. Suang soni masaluhut program ni huriam. Mulai sa tingkat distrik resort nang tuaka huria-huria pe. Say homa Tuhan na pasadahon roha ng pikiran ni saluhut aka uluan nami. Nang parhaladom nang ruas ni huriam. Asa na uli na dinggat Tuhan hupikiri hami. Jala hupatupahami. Hombar tulomon ni roham masalu na Tuhan ulaw kami. Daw masyak kami aka ungut-ungut. Tuhan di bata amanami. Takkasutan dahami diri nami. Pardosa na gudang dohami Tuhan. Cumulo sesama dosa panglasyon nami. Asiroham dihami Tuhan. Jalo pasat kami matuhan diri nami tuho. Saluhut na kano pikiri hami. Lobi siya ni Tuhan lehonom mo dihami. Suang soni matuhan di ruas ni huriam. Na marulak taho di bagasan sa mingguon. Mulai sa daryon sa tuminggo na ro. Sayo matuhan na toktong papos rohana sida. Asa manang dia pe Tuhan na pinikiran ni rohana. Na dia pe na pinarsita ni rohana. Akasaka perencanana di pardalanan ni ngoluna. Jumolo di pasaha Tuhan tuadopan mo. Lobi siya ni Tuhan pasaha to mutu na sida. Daw ma Tuhan siyan akka na hupikiri hami. Moliate madiho Tuhan. Tangihon mahelehelik pangiduan nami. Di bagasan anak mo Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuadopan mo. Amen. Tatangi hom makur sian yanakot tasaresot.
Maret dehita nomor 716 ayat sada rodi udutna puhut papunguh pilih sada A doh sada B. Asini rohama dihamu doho dame, sia debata amata, nang sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Urian itu hatta,
Jamita sian hatani debata di minggu tasedarion minggu pasapuluh hodung Trinitatis laos huhud pesta puncak parhehio remaja na posubulung ni huriata nasaresot marihat hujaha madihita sian pesalmen 100 tulu mamuka mai sian ayat 10 tulu sahat rodi ayat 15 takasma 10 alu sahatu 10 alu takasma tapai hutihut songonoma didok disi songo duhu do ari-ari ni jolma nagali marbunga ibana songo bunga di ladang ay di bolus alogo ibana jadi dang disibe jaladak tertadda be inganan nai ala yang go asini rohani Jehovah sia saliling-liling na do rodi saliling-liling na diaka na makabiari ibana tiala hati goranna marnini marnono diaka na mangaradoti padan binahen nai dohot patupahon akka patikna ido sahatna hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus hatan itu hatta sedarion menungguli hita manada dirita songo jolma huhut manada de bata sito palangit do tanoro dinasa isina di padopakkud di son hadirion ni jolma dohot hadirion ni de bata natung adul marasi adul berbeda daktar patudus ala jolma digobarho di sosongo bunga-bunga ulido bunga-bungai adong do na angur kecuali bunga plastik dangaong angur ni nakpi bagak ido mertua mahita mulo saya tabai bunga altar bunga hidup aigo perhonido parsitutuota mempersembahkan persembahan yang harum yang hidup yang berkenan kepada Allah ido jadi tak ninabui saya tahu sahahom lumubiak karimaja na puso bulung berek kita di gereja tabado bunga hidup do tabai di altar manang bunga plastik do be iya nggak usah harus parhaladu mengurus itu remaja na poso pun bisa tanamlah bunga di rumahmu petiklah dan persembahkanlah menjadi bunga altar simbol doi akamang do tamu kanan anggo praktis na tutu ba sik gudang di toko bunga plastik nauli alai dang adong anguri dang mengulu iya jadi saulat nari simbol doi asa somal hita mamilihon akan angur di ngulut tahun nauli na mangulu jala halumuan ni rohani debata jadi nak pejol mai didok marhagalion nak pejol mai didok songo bunga-bunga mulu yulu selugo manigor buy mago dak tarida be alai nak pesongoni tetap do ikosai naho Bartulomo ni rohani de batama ngulutta ikon angur ma baritatta ikon mangolu ma hita songon akana persea gudang do uruas ni hakabibi marihat isa bunga majahudok 400 nuaingon 440 seda kakak alai muluh parwahon tanga dong 50% ruas na mangulu iyo wasa udo songoni wis dari dado isian jumlah ni par minggu dari dado isian jumlah ni napasahaton pelean bulan do pelet tahun
Tadi dah. Tahun nasal pukat terus ditawain setiap tahun evaluasi. Ternyata 60% tidak memberi persembahannya. Itu bukti bahwa memang Holland terdaftar di mana. Pasif dan mangulu. Alai mau saya puji-puji ulu tuon setongan no mula-hula alus nasida. Amang padita daftar tiru ulu tuai inna. Jadi bahasa raku baru benot taman niru Yesus anggo ulu tua pedang. Buita tiru kan itu. Iya betul itu. Jadi kamu ruas ni HGP Maria ulu tuaon baunang atong pabongat tu kamu ati. Unang gabi kijang roamu molo hidup padita raso songoni. Torcok kamu ma akan ulina dengkani. Unak sumurut tamu HGP namasa. Ikut tetap uli begiun berita ni HGBP Marihat ulu dua. Asa ditiru. Opat tulu hurianari. Riama. Ulu muda dohot Marihat Sabungan. Parwa kamu naking kamanginang song lidir tahun. Opat talak. Iya, beberi kamu face nasi deh. Angelic face kan gitu. Suara na betong dua. Uli do. Alai mau uber nasi dah jong nakin. Oh, sian ulu muda 2 halak. Sian ulu tua sahalak. Sian Sabungan sahalak. Dia mesti naso hadir narakur pani. Riama narong. Jadi ini sebuah tantangan. Wado asano Pak Hurion boy terus memilihon haulion. Asa angur baritana. Anggo di distrik 5 Sumatera Timur angur do baritani. Resort Marihat. Ay hola Resort Marihat do nak peso adong be siap pusat dang arong benwaingon turun dana program dan lain sebagainya. Ale tetak do tahalacon. Marlas di roh harohita terus. Bapak lagi au padita resort, bala lasar raku, nakpe secara balu jalunian. Ya kan? Ai mulu marpesta terus, kamu sehali 2 bulan nanti. Itu kan mulu kamu sehali 2 bulan, au sehali sebulan. Alana mulu marpesta di pagaran, dak so isi au kan? Isi udah. Kali dang kiau merasa lampu gus. Dak kiau merasa ngai gosa-gosa padita resort inna. Las doroh aku mangulah calukna. Ya unang adok kita na merasa lu jado bah iba padita resototin na. Di Sabunga peolo do terbigi hata songoni di lapo. Jadi di lapo lo ay maklum mak. Bolong rapo huria dang ro. Iya kan? Adok pesta tong do dang ro. Itu. Ale neriburak katana dia di lapo. Memang bah inna. Terus marpesta hita inna kan? Hiranong godang ileon. Daw. Hiranong makosa imana. Dah, apa dah ngadong. Ay soro, ay di hari mana pa sa hatop. Iya kan? Jalan arun-aroi dak ya gabi lepugus. Daw. Gari ada dalam sehat-sehat do. Lam di pasu-pasu Tuhan do nani udah di tangan na. Itu. Jadi kita unak tarila. Nak pejepek do umurta, jepek do waktu ta bangulu, ay di molo di hatan itu hatta 70 tahun do kan, bolo 120 dia do, hangalutod do kan bolo dia 120, ido kamang tahe, ido bahape sa sitong da anggon maingon so ono pulu penga nga berhangalutod. Iro ay mahasiswa ko na padita si Turuson aleng nga gudak hangaluton na icerita hot hita. Jadi nak pola pe 20 tong nga berhangaluton. Iya. Jalan molo terus kita marungut-ungut, laos terus kita ngomel, terus kita merasa terbeban dalam gudang goyan no. Iyo. Alani do boy dai paingot tita na PPD kumurta nak sedia pe anggo hangalutuni terus dorong. Terus do dak pala 20.
Sasitong na dibortia pengamar hangalutok kita. Suta boto do kan? Akka parbedis ya tu sidi. Ay ben na arong do na boy sorak tu portibion alay alasanga di inum dihirup ibana air ketuban na balik sa minggu umurna mate do. Berarti marhangalutod do nakpi dibortian. Iro. Marhangalutod do secara khusus tiki umur batita 3 tahun ke bawah kan? Kalau mo dang margizi mana stunting. Tunggangulu pa iba na dang arong sihirimot siya ni kecerdasan tangaongi. Iya, terus do marhangalutong guluto namang do tamakena. Ido pa nanggo turpu jamita sadariot paingot dok kita sa cepek-cepek ni umur ni sadahalak ikon upaya honon na do akan nauli na dinggan. Ido. Mertua maka remaja na po sa bulong molo kinclong buhina dangarong bekas-bekas kurap na berarti orang tuanya peduli dicegai. Banggomaos do matopas. Maos luka. Mariposipos gudang pak nai iti. Walau maturusan do ni marsalor pajang nak penang matu. Alas unak teriday posipos ne. Kan iya kan? Itu. Ini sebuah fakta hidup. Iya, fakta hidup doi. Jadi mertua mahita. Molo boy terus tayah hinauli nadinggan. Kebanggaan orang tua kan begitu. Molo boy terus sukses anak konna. Ini do mula sian Jawa amang padita siturus bangga iba mabigiti. Ala boa sukses akka anak konna. Itu harus dilanjutkan. Sudah mahita. Sadok manak songo dia penamasa dihita dipaingot do nak pelau salpu do saluhu na alay iko pareahat do amang do tamak kenang akan do dinadinggan. Iko parehat tado. Suksongo dia keberadatta. Odo si suatonon ni akaparhalado di tonga-tonga ni huria. Unang adong ruas ni huria, mabir. Mabir mabenadinggan. Gawe hira dak suku panon. Bayan utusan bayanon ni Tuhan di. Patongonon dedi. Ji unang adok kita na lomos. Calaido ubay na dido pakkot tu hita mang do tamak kenang hadirion ni colma na gali na ulo salpu, na terbatas, na buhay marsahit, na buhay gagal. Ido colma, realita ni colma ido. Alay, di padopak ko matuhita mo siya, adong do debata na mangulu. Debata para si Roha, siyan narobi sa haro di saliling nililing na. Hita terbatas do. Alay ang go debata na mangului, tak terbatas. Hodo asi ni Rohana. Siya saliling nililing na, Rodi saliling nililing na. Maning dohonon na tuhita mang dohot tamak kay na. Unak persoal ho kiterbatasan mi. Unak persoal ho sahit mi. Unak persoal ho usahamu nagagali. Boy do ya do patta. Ditikina asa tahilala. Belgania sini rohani debatado huasona. Asa taboto dangalani gugutta. Dangalani habis tarata, dangalani habis suhota. Ubay na buhi mangulu hita. Tadayak kanauli na dinggan. Alayasi ni rohani debatado. Apostol Paulus tuluhali mana mangido tutuhani. Walau tajaha di 2 Korin 12 te. Ayat 22 sia. Gudang do kebangkan na alay arok sahit na. Tulu hali may pangido ibana. Ali tu habuat mabasir-basir dari dagikon. Ambillah penyakitku ini, duri dalam dagingku ini. Hape halus di Tuhan tu ibana. Tuk doa sini roh aku di hoina. Memang luar biasa nih hatani tu hatta sadar tu hita. Jadi mana ngahape si hol sonot ta ahape si halos somos na tahalomot di bagasan ngulut to dia pe amang doh tamak kenang hakahagaleon haurangan na ta adopi di ngulut to unang lomos sita.
Na pasti Roma hita tutu hattai. Aido nakin futum agit detai. Sasai roh hita tutu hattai. Pasahat tu ibana manopasso tu joluna saluhut akan manorati roha do pikiratta. Unak tu medsos baik kamu. Unang baik kamu tu Facebook, Instagram, Facebook dan lain sebagainya. Tutu hattai do. Iya. Ayarong wala so ni girgir mabain postingan di medsos. Enggak ada apa-apa dari situ. Enggak ada solusi sini. Paling dono ni halak macai. Ya kayak mana nyerupanya mang? Inna balik soni, tabba korkor hatta kan. Bah, ya kayak gitunya, inna muse. Tabba masalah. Alai moloroh ta tutu hatai, tapatedik sude, tato passo tu jolona. Urupan na dohita. Jala manang naise na oloro tutu hatai di bagasan uduk do seret ni roha, dak ya tarhirim yamang do tamakkaina. Dia akan selalu menerima pertolongan Tuhan, berkat-berkat Tuhan. Saya napasahaton na do aka pasu-pasu pardaging do partodiot tu hita. Alahot ro di saliling nililing na do asini rohana. Napadua moli do ot ro di saliling nililing na do asini rohani de mata. Berarti ikopos rohatta. Tuksura be adong akahangaluton. Adong nerudut. Tarpature Tuhan doi. Tarpature sa do. Au sura madang hot asini rohani de mata. Banga maleng sehita sudi. Binasa. Pesas sudi. Alani do mulu di julu ni turpuhon macai takas do ido dang di bae tu hita hobar tuak ka dusatta. Jalang dang di balocot tu hita hobar tuak ka hacahatotta. Ai songod daw ni langit do tanod do gugu ni asini rohana diak kana makkabiari bana. Dia 10 sede. Luar biasa amang do tamakkena. Anggo kana porsea dia sini rohani bata dak kiai pesimis. Dak kiai madili. Sai gir-gir doi patu pahon na dinggan itap ni nebui patu pahon na. Terus doi. Dak kiai munduri. Itu benar saya hudok tu hita. Soto mundur. Akan uli na dinggan atau bain. Nasi lilingon di saresol marihoton dauduti. Jala tai pa wasiat to. Ngido tong si pasingot tutu akar remaja na po subulungon. Ngau pateli hita marpesta. Parhihion na poso. Tapi kayaknya seringkali rasanya seperti belajar baru. Sehiranay baru dang itor rupani. Tahun lalu, tahun pertama kayak gini, tahun kedua kayak gini, tahun ketiga kayak gini, tahun keempat sekarang. Macam mana kita buat supaya lebih hebat, lebih meriah, lebih sukses? Harusnya begitu. Dang mula marsiajar be. Iya, kesan saya begitu. Halani do amang dota makenang hatan itu hatta sedarion mangalehod dihita pakirimon. Harapan, pengharapan untuk lebih baik. Ada kelemahan, ada kekurangan, ya ada. Sipatu reod di. Tajalong habisu hosiat tu hatta. Aituk do asini rohana mangurupi hita. Colat nari dangulu halak na pos rohana di asini rohani di mata madili. Dang. Dia tidak akan mundur. Dia akan terus maju. Dia tidak akan pernah jatuh bangkit lagi. Ido akan porsea di asini rohani di mata. Alanido amang do tamak kenang marhiti-hiti hatan itu hatta sadarion naeng di papos rohatta asa saliling mangulu hita di portibion tetap mahita mangyahi na umuli na dinggan margugudu tu hatta mangalehod di hita asini rohana jala di bagasan asini rohana mago masaluhut akabir dohot holso di bagasan ngulutta alai gabe lam tahalaputi jala lam taharikoton ma mangulahon hatana. Memang odora nahurang. Molo niang rohatta di hatani debata, niang rohatta di patikna,
Niang rohat tadiaka nauli na denggan na hinalomohon ni di mata badang tahilala memang belgani asini rohani di mata. Atong isi do natalup madai asini rohani di mata naso marpacohotani. Ima akahalak nasay radut mangulahon lomo ni rohana. Jalay do di bagasat terpuktaw. Diakka na mga raduti padan binahin nai dohot patupahon akka patik nai ninna. Berarti molo naik tadai haulion di bagasan ngulutta na cepekon. Naik taida balgani asini rohani di bata disude akka hagaleo do orang atta. Ikut tetap do setia hita mangulahon hatana. Dia kahala na setia mangulahok katana ido amang do tamuak kenang. Bui dipakilalahon ibana asini rohani di bata. Melodang memang gabe hira holan teori doi angin surga. Namar lapata do yamang do tamuak kenang iku ganupari do ujiot patupahon na hobartulomo ni rohani di mata. Nakpe sipata songon na somo masuk akal. Sipata dang siya tu roha. Alai molo terus tauji. Terus tau sahahon. Patupahon nadinggan hobartulomo ni rohani di mata. Idot tado perbuina. Jala ido sa sitong na natahirim. Dingulut ta songon halak Kristen na dewasa natang. Aikon tapatuduho di bagasan ngulut to namang do tamuak kenang. Na sohya hita talu binahin niak katantangan hamolon termasuk akka hajahaton. Ido pa na ganup halak na malua siya pagkakungion naik sidi dia menerima kuasa itu. Mulo taingot pasu-pasu na tajalo tiki malua hita. Saya didongani Tuhan di mata maho maralohon nasa najat. Cala dipergugui maho patupahon nasa nadingkan. Ini luar biasa. Bangga mahita gabi HKBP. Alanya nga standar nga baku kualifikasi ni ruas ni HKBP. Mampu mengalahkan yang jahat. Sian hagugu perdonganion ni di mata. Mampu mangulahon nasa nadinggan. Marhite-hite hagugun na siya tuhatta. Tusido nang nakanapo sa bulong remaja tarjo. Mau membuktikan di tengah-tengah dunia bahwa kita adalah anak-anak Tuhan yang sudah menerima kuasa untuk mengalahkan semua tantangan apa, kesulitan apapun, hambatan apapun dengan penyertaan Tuhan. Dan kita mau membuktikan bahwa kita mampu meraih cita-cita, mampu melakukan yang baik, mampu meraih prestasi, mampu meraih yang paling ideal dengan kekuatan dari Tuhan. Ido sasitong na ikon sipahihiyota. Lumobi di sadarion pesta puncak parehio remaja na Posobulung. Ini harus menjadi bagian dari kehidupan kita sebagai remaja na Posobulung. Tidak ada remaja na Posobulung HKBP yang selalu melihat ke belakang. Harus selalu melihat ke depan. Persoalan-persoalan, kesulitan-kesulitan, tantangan-tantangan hadapi dengan realita. Dengan pertolongan Tuhan kita akan mampu melewatinya. Dan terus memikirkan, merencanakan, mengupayakan apa yang baik. Jangan pedulikan tantangan dan kesulitannya, termasuk kalaupun orang tua kita kurang mampu secara finansial atau lingkungan kita kurang mendukung karena kita minoritas, jangan takut. Tuhan akan menyertai kita meraih yang terbaik dalam hidup ini. Semangat, optimisme yang seperti itu yang harus dibangkitkan. Itu warna perhihiun. Bangkit. Kita akan meraih yang terbaik
yang berkenan kepada Tuhan. Tuhan tapi lomoro hana terus kamu maju. Iya. Diatur Tuhan diatur di. Makanya setiap adong di Indonesia setiap adong pergantian pemerintahan itu pasti akan ada orang Kristen yang setia. Soal jumlahnya ya kita maklum. Tapi memang itulah yang diingatkan Yesus. Supaya kita menjadi garam dan terang dunia. Garam kan gak mungkin banyak-banyak. Kalau kebanyakan garam ya gak bisa dimakan makanannya. Iya, jadi mulu warok taruh maju 10 Pak Jenderal diangkat siap kolonel inna. Ada 2-3 orang Kristen, itu sudah luar biasa itu. Jadi garam dia. Iya. Jadi mulu orang lulus tuh PTN 15.000 halakin na ale adong isi 500 halak Kristen. Itu sudah hebat itu. Tapi bukan berarti hanya di situ. Banyak pekerjaan lain gitu. Banyak usaha lain, banyak karir. Justru sekarang ini yang paling kan gabe sipata dibully hala na pistarna kreatif teh. Songo si Rio Kintaro ya teh dibully hala mana? Ala 7 tahun dopenga 250 juta sebulan nah penghasilanna. Rio Kintaro kan itu viral itu. Iya, tapi kenapa dia bisa begitu? Dia mau dituntun orang tuanya. Memulai bisnis kuliner udah mulai-mulai. Elesonari nggak sa imana konten kreator. Gabi kuda nggak ke endorse tuh ibana. Iya, 1 tahun dia dapat penghasilan 1 miliar. Iya, pendeta Kolon 10 tahun pun sampai pensiun pun nggak dapatnya itu. Iya kan? Pasti itu gak akan dapat itu. Tapi ini mau membuktikan kepada kita bahwa orang-orang yang percaya, yang mau sungguh-sungguh melakukan yang baik, dia pasti akan berhasil. So nima pakirimun nami, Tuhan muakan akon nami, remaja na po sebulung. Raihlah cita-citamu bersama dengan Tuhan. Manang neise namangyahi hamajuon rap dohok debata pasti berhasil. Idu bainna diguari akka rapot muktamar dohok sudi akka haputusan di tonga-tonga ni huria. Saya diguari do sinode ininna. Wasa sinode alasian hatai Yunani de sin hudus berjalan bersama. Jadi kau jalan bersama rohita. Asebuita eahi hamajuon. Unak taloa sadong akka pengelompokan di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni parsauran, di tonga-tonga ni keluarga. Harus berjalan bersama, bergandengan tangan. Asa sahat tajalo akka nauli na dinggan sian tuhattai. Amin. Adi Tuhan mau lihat rohanami diho. Hutang yok kami sian hatam sedarion. Tutu nagali dohami. Gudang akka sahid kigagalan dohot ran lan akka namanorati rohado pikiran nami murado hami tarela di bain portibion gebe lomos rohanami ulu mahami sipata marsa gali gariada adong do nasahat tupad dilian. HPI do bakko nami. Sudijol mana seorang tu portibio di bagasan hagaleon, keterbatasan, ahurangan. Jala jopok do umurna. Alai songo bunga-bungai uli angur begak nak pesangobas songo di mahali Tuhan ngulu nami ganuk marsada-sada sian asini roham dohami mangulu sian asini roham dohami margogo mangulak kasiulon nami sian asini roham dohami marsaor pasauto na kaulon na dingkan
siga dong guduon, siga do sadok portibion, molo so di bagasan pangaramotion ni asi ni roham. Ay kudang kahasalan, kudang hajahaton, kudang dosa, kudang pangalasion nami, nabuhi mabaik kota rimas, nabuhi mabaik kami hona uhum, alay di padopok kokodo tu kami, naho rodi saling-liling na doa sini roham, asaw nang madili kami, mulutuk piadong kahagaliun haurangan nami. Ay dang di balot cokko tu kami, hobar tu akadosa nami, dang di balot cokko tu kami, hobar tu hajahaton nami. Ngariada songod daw ni langit siya tanodo, gugo niya sini roham di kami. Ido bain marhiti-hiti hatam sadarion, las rohanami makirim. Ay nakpigali kami, nakpeterbatas gulu nami, nakpesangobas gulu nami di portibion, alay tarbahik kodo gulu nami yon. Uli, angur, jala dinggan, marsaulihon akka pasu-pasum, di pardagingon nang di partordion. Urupi mahami marhiti-hiti todim to di porbadia Tuhan. Salam takasu pakilalahok kami asini rohamdo, napasahat dok kami mangulak kasulau mangyahi akka sita-sita nami be. Lumobi makan akon nami remaja na posobulung sadarion namar pesta puncak parkeheon. Tutugu manasida Tuhan. Pasunggul hotu nasida ganupari ganuptiki. Buido jalon nasida sita-sita nasida. Saha do nasida tuakka nahinirim ni rohana sida be. Molo rap do hoto na sida magyahi akka nauli na dingka di bagasan nguluna. Todim to di purbade manugunugu akka nakon namiot Tuhan. Lam jonok tuho asa margugu na sida mangadupi ela-ela ni portibion. Nasay mangalalapi na sida di akka hariburon ni portibion. Loas mana sida. Dengan marsiacar marsitutu mangyahi akka cita-cita na sida be. Gudang kaila-ela na boy mangabat na sida, boy manudati lakka na sida sahat tu na mangyahi sita-sita na sida Tuhan. Toktong mahom manaiti rohana sida. Lumobi mamarhite-hite parsaoran ni akka remaja na po sa bulong. Dito nga taongan ni Huriamon. Takas na sida masih haholongan. Takas na sida masih urupan. Takas na sida masih pahingotan. Leo madina sida hasa daun ni roha. Leo dina sida todi na girgir mangyahi na umuli. Salas rohani akka na toras na sida be. Las rohanami mamereng masa depan ni Huriam. Nalam tu uli na dia kaari na nang roh. Ala ni hutang yakok kami manang na toras na sida ganup. Ali Tuhan asi maroham parbisuhi maka na toras niya kaya nakon namion. Mangajari na sida mamemehos yan hatam na badiay. Pasu-pasu akka na niulan ni tangan ni natoras na sida be. Asa tu gugu na sida. Manugunugu menghantar akan akon na sida on. Sahatu sita-sita na sida. Asi maroham. Nangudutan nami do pe ulon nami marhite-hite pesta puncak parkeheon ni remaja na po sa bulungot Tuhan. O manarap dohot tami pasauton akka naok sinakapan ni panitia parkeheonon. Rap dohot to mahami marlas di roha sa darion. Asalam takkasu pakilalahok kami tutudo. Asi dohot holong ni roham. Pangalehok kami dihami akka las ni roha. Asi maroham tangi homay lilit nami o Tuhan. Marhite-hite goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tatangyak koma piliat. Ali di batama nami na di banua gijang ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho na sauli basa na mau diutus. Ho pasatami masyan na nilehom mituhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hutsus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasyak kami pilihan o pati bulkon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni silehon-lehom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinurbadia magwarmu. Say ro maharajaumu. Say sau malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami siya darion hanguluat siya pari. Si sama dosa nami. Songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Akamang doh tinang dapulara marsi jalangan kita songon na somal di luar akadongat tanah di bangku teme hita masih jalangan. Tapahudul makamang doh tinang rap mahita sudien non laho madukung pesta ni anak tahun ihut tuna marsi panganon non. Ate amang inang mulai ate mak.
Satu. Sabar mehita amanginang sebelum kita ala adong do di patupa. Yanak ko taul lelang asa talilakol. Oti do lelangon. Asara mangalelang mahita manginang. Unang intermulak kita. Rak mangat do hitan non. Marsibanganon. Seksi lelang. Datanglah kemari. Hupang ido kami amanami do inanami. Di bagas mahita. Seksi lelang. Nabasa bulong. Cepat. Yang makanan dulu ampak, baru amangin nanti selanjutnya dulu. Ampak dulu bikin sini. Dihamu amanami na pinarsangapan. Akamang, adong holong ni rohak ko mang neng si pasahatok kutua amanami inanami rodihita sude. Magido tolong matu amanami nadong di luar masuk mehitamang. Adong holong ni rohak ku si pasahatokku. Tubagas mahita mang, tubagas. Satok kido, Iya. baru diuduti amang sinaga non, amang sitko sinaga. Amanami na dong di luar. Ama namin adong di luar, kasih sayang, adok si pasahatok ko mang. Magido tolong mamang, tubagas medyo hita mang. Ama nami sa luhut na nadong di luar, adong kasih sayang, holong ni roha, kisah, cinta, kasih. Adong si pasahaton. Dungi diuduti amang sinaga man no sa stores na. Mau lihat ma. Parjolo sa hali amang inang, adong dison guarna saksang daging B2. Saksang daging B2 sian lingkungan marihat sada. Langsung maju au ala holong ni roha do na pasahatokko. Tu ama ni huria HKBP marihat ulu tua, ama ni huria sude. Sasitong na didok naside 200 son. Alehu pasahat ma 500.000 sahali, 2 hali, 3 hali, tu sude ama ni huriatta HKBP marihat ulu tua. Pinasahat. Romang hamo tujuh. Oke. Dison adong baby kecap. Baby kecapon didok nasi de 200.000. Alai ala kasih sayang doon tu sude ina ni huriat tahun sude ina 500.000 sahali 2 hali 3 hali pasatamu. Di pasah matuina. Saluh nasa resoton. Ala ina. Dison adong Maria tulu tua. Napinadar. Didok nasi de 200.000 amang inang. 500.000 maon di juru lelang. Hupasahat maon tupunguan ina parari Kamis. 500.000 sehali 2 hali Ina 3 hali. Kamis. Pasah tu ina Kamis. Sedana yaman. Adong dison apa namanya ini? Adong dison asam manis. Asam manis. Didok nasi de 200.000. Di juru lelang mangon 500.000 sehali 2 hali 3 hali. Hupasahat mau tupungan ina sion ni huriata. Iya. Tu ina sion. Iya. Dapat kan? Sedena emang. Dison adong babi saksang. Molo babi saksangon nalomo rohaniak kadong perhalado. Babi saksang didok nasida 200.000. Ala kasih sayang doon tu perhalado ni huriata HKBP marihat ulu tua 500.000 sehali 2 hali 3 hali. Iya, tu parkalado. Maria tulu tua. Dison adong babi kecap. Didok nasida 200.000. 500.000 mau di juru lelang. Pupasaha mau tu remaja na pasobulung ni huriat tahun 500.000 sehali 2 hali 3 hali. Iya. Mau lihat ya, Mak? Mau lihat ma di awang pendeta si Torus ala basa-basa na itu hatta naung mulak na sida sian Jakarta
Las rohan nasida. Jala sehat nasida lah hoborkat. Sehat nasida. Nala sahat tusun. Las nasida na patupahon. Mau lihat ma di amang pendeta Bonar Sitorus. Saya tuhat tema na mga lehon akka pasamutan di amang ditabay hei pason. Ya sahat mamuse. Alauti do ninangon. Lilangon. Terbatas do lilang na pinatupani akay anak taon. Dison adong ayam gota. Ayam gota aja datang semari. Disatukanlah. Ayam gota. Iya. Sadaon abang di juru lelang 200. Ayam gota. Ayam gota. Di juru lelang 200.000 rupiah. Marsuara mahita manginang. 250 di inang Eklin. Di inang Pandita baru pangaribuan 300.000. 300.000. Inang Siutawar baru sinaga 350. 400 di inang Pandita. Ala dua don, 400 mata inang. 400 sehali, 2 hari, 3 hari. Do di inang bersinaga 400.000. Iya. Inang Pandita. Baru pangaribuan doho di Amang Suta Barat bersinaga. Ayam na pinadar. Adong dison ayam manuk na pinadar. Di juru lelangon 200.000. 300 parsagios. Inang Ketlin 350 inang Ketlin. 350 inang Ketlin. 400 inang baru tijab. 400. 400 inang Ketlin. Adong lepe sadana yon. Na pinadaron. Na pinadar adong lepe disi. Holas sesedon nama na pinadar. 500 inang Salomo. Sehali 500 parsagios inang Salomo. Sehali 2 hari 3 hari. Iya, ngadi 3 hari honinang. Jadi sahak matu nasida. Iya. Adong depe soninang. Iya. Pasatamu. Adong depe di son babi kecap. Jadi Holland nda duon nama babi kecap do asam manis. Di juru lelang 200. Babi kecap. Babi kecap di juru lelang 200. Inang Ketlin 300. Sehari 2 hari 3 hari pasat inang Ketlin. Dison adong asam manis lengkap dodok bumbuna 300. Iya. Di juru lelangon 150 babi asam manis. Asam manis di juru lelang 150. 150 di juru lelang asam manis. 200 dinangan. 200 inang baru tijak 200. Sehari 2 hari holanon nama.
Dan adong benasingkan daging. Iya. Holan asam manison nama parpudi. 200 inang baru tijang. Sehali. 2 hari. Dan adong be nama nabai. 3 hari pasahat tu inangi. Bison adong buah parcel. Ala sarupa do raon. Dijuru lelangon 200. 21 nga inang situa borsitorus. 300 pes tarigan. 300. 21 nga inang situa borsitorus. 300 disadu. Adong dobe ala tolu don. Tolu dobe. 21 nga. Tatoluhom mate inang do inang berutorus ate. 300 ma. Sehari Roma nasida na tolu. Sehari 2 hari. 3 hari Roma hita na tolu tujolo. Iya. Jadi pangalian ni anak Toma, unang kita pilih atong. Iya. 300. Iya. Mau lihat mati na sida. Saham mamu se. Adong dobe. Naholas serenay nama lelang ta. Di hamu amanami doho inanami nahu persangapi hami nahu haholongi hami di sona dong do keriani anak kota nungalo jana sida mabahetsa termasuk limna sarama mugarna arsitekna di juru lelang maun amanginang menghargai akai anak kota do 100.000 nion sarupa tong na dilabung nai 100.000 asa sekaligus menghargai, menyayangi, mengayomi akai anak kota nong loja mabaik karyana di patuduh tuhita akan atorasna 100.000 kiri kanan masing-masing 100.000 pinasa mamanginang manang menebay 5.000 na ipitaho
Ikut si panganok kinat do manginang? Ido, oh loin. Ikut si panganok kinat do, HP nggak sudah manginang. Kurang godang dibanding anak kotau. Masing-masing 100.000. Adong do manginang, nakoji, na selera, yang suka. Molo tabuati berarti menghargai dan menyayangi karya daripada ianak kota, gelengta, mudarta, dirita. Rasongonima. Tori dotong, tor langsung pakai dotong. Iya, 100.000. Sehali, 2 hali, dangarong amanginang, dangarong nasuka. Oke, dangarong ba? Hah? Sedia mang? Oh, dia mang situasiahan 200.000, sehali 2 hali, 3 hali. Mau lihat di nasida. Sadenar ya manginang. Sadenai. Iya. Kupas atam itu hita. Dangadong manginang? Adong manian. Dangadong? Ada? Oke. Molo suadong, songonon nama carana. Kupasahat mon, tuamang pedita resort. Tuamang pedita resort mau kupasahat, pasahat tamu menon, 7 lelang, sehali 2 hali, 200.000. Mau lihat eh? Satu. Panitia.